Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinaga na Tricia, adinan inlanad te address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naganakak abalasang. Ket sipo di din, saan akon anakirelasyon pa'y, aging gaanam amok ti may sa lalaki, anakariknaak iti ayat. Ngem tirigat na, nagayatak iti lalaki, nga iti uray kaano man, jakto matagikwa. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Tricia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya ti kunam, jak maawatan. Damdamagan na no amamu ka. When, friend ko kunak. Taapay ka no? Dayjay, napintasan niya, kunana. Kat? Imbagak met, when, ket armagtuman, kunaka. Anya aga po adamdamagan na kuma. Apay, sidekick mo sa laang dayjay. Nagdamag laeng. O sige nga rod, tayo nakitaan dagiti trabahador ko. Umawag ako inton rabi eh. Love you. Bye. Sige, love you too. Uy, Nova. Apay, asino din nang isendam iti picture ko? Ni Sir Vernon laeng, Mat. Dinamag ko no amamuna ka. Kat, anya ti kunana. Wan, friend ko iti Facebook. Armagtuman kunana. Ah? Sige taurayak man nga rod nga arman nak. Uy, urayam ti umno alalaki, Tricia. Saan akas ken kuana? Ni Sir Vernon, jay kachat mo, ija-insend mo kanyak nga screenshot, anya? Saan? Anya ko maaga po nga isungay. Agtal na ka man. Uray no liningdam jaro pa na, amok nga isuday jay. Adda pagilasina. Saan nga rod? Basta, nalawag ni Sir Vernon Dayjay. Urayan niya tibagbagam. Sige, ilibak mo lata, ta-i-judge kan. Awan man laangan. Hay, talagang awan mailimod kan ka. Angam, ne, pang-asim ha. Jak kayat arumor da ita nga isyong. Amumatan. Win ka di ka madanagan. Agtalag ka kanyak. Amok daytan, ta naglabasak dayta. Nagkadwa kayon? Saan pa eh? Basta dayto'y tilaglagi pam. Saan ka nga agpaspasikog kan kuana? Hello? Wanyangay, kaano tangag kita? Agkita tanto, saan pa ngita? Madanon tulat na. Anyamit ten. Kastalatan na ka na yun. Awan lakat wento, madanon to. Isakripisyo met ati pa nagkita ta. Kat isungarod nga urayam, tamadanon tulat na. Kaanon to pa'y? Nabannog pa ikit din da tao nga agpakpakahasi amang ibagbaga. Kat makauray ka ngamin Ay, at tangag pa'y sukayan ayat ko, ngam jakmet may gaman. Mabuti nga rod. Jak pa'y ngamin kayak dagsikog manan. Di kagtanag. Aganad ta. Ay, basta. Madanon tulat ta day taagon daway. Tricia, rumbar ka dita silid mo. Ada bisita. Wala nang, mabit lang. Sige, Vernon. Baliwan tanto ti ang sarita inton madamdama. Bye, love you. Talaga ka ding awan namnamakan ka, Tricia. Imbagak met asa anak amay ikarikan ka. Adan anak ko, Fernan. Anya ko man addan anak mo. Saan mo't aparikot na ita? Di ibilang ko, kaspudpud nung anak ko. Narigat, jak kayat ti makangag iti adu asao. Apay ngamin aday ta ti panunutam. Ti importante, katagin inayata. Uray pa'y.
Wano, adda ka din kaayan ayat mo. Awan, Apay nga rod. imbaga kun ti makagapo, Fernan. Narigat ti sitwasyon ta. Itatagar arang kapayla ang kanyak. Kat nagadun ti mangmangag ko. Kasanun tulaangan no inaklon kan. Ayan mo, adakam dito'y ayan damam sunshine. Adak dito'y balay. Nagawid akiti malam. Kasta ka di? Sige, agkita ta. Sigurado ka. Gamurayan na ka, tagapuak pa dito'y lugar mi. Pagsarakan ta nga rod. No kaya't mo agkita ta, umay naksukunan dito'y. Ha? Kaya't mo ka di ama isyo ta, no umay kasukunan dita. Jakmat imbaga adito'y amis mo ti pang sukunam kanyak. Agkita tanton ijay ili. O sige nga rod, umawag ak no adak dita ili. Sana mabalin nga ijay paradaan. Kabisado na to'y lugang ko ijay. O sige, tagrubata kon. O sige nga Rodan, bye. Agyamanak, tanauray ko matlaing ang daytoy agundaway. Kat sikaman ngamin, di ka lang makatutor. Siyempre, ay ayatin ka nga rod. Imbag-an na saan ang nagdamag ni misis mo, no sa dino ti papanam. Imbaga, kamapan ko lang kita ti may sa negosyo kay Jay Ili. Ah, okay. I love you, Tricia. Oh. I love you too, Vernon. Ang mga nukalpasan da ito'y dinak doon ikaskaso. Wano, ang mga nuaddan na kasagana asumukat kanyak. Itata na alam mo ti kay kayat mo. Tila'y bagbagam manin. Itian niya kumaga po. Ken siksikalaang itibiyag ko. Api nga rod akas iti bagbagam kininova iti. Ibagbaga nga. Awan mo ti amok dita. Ay, agar-aramid ka manan iti sarita. Dis karatyam idi ni Nova, sakbay nga inaram na. Oo. Mangrugi ka man ako nakon. Katamum at analailo ak iti amin nakasarsaritak. Kas makita met, uray babakat kat kas jay ti pan nakisaritak. Wala, maawatak no babakat. Ngam no dagi jay kataubak, wano ububing, sabalin asaritaan. Husto daytan. Saan na dayta ti pagsaritaan ta? Nagkita kayon ka ni Sir Vernon? Wan, ngam nagsarita kami lang ang biit. Sus, agtal na ka man. Jak mamati ang nagsarita kayo laang. Amok no kasano ti garaw dagiti adda iti kasta a propesyon. Matinik sila. Anya, nagsarita kami lang nga rod. Ay na, di nak maulaw. Kunak nga rod, kabisado kun ti garaw da. Taadda kastak idi. Jackpot dyan ang nagsarita kayo laang. Itulok da ay nga agawid kayo nga awan mapasamak. Kat, ikan na ka iti kwarta? Saan? Kan awan planok amang hut-hut kan kuana. Nagkapoy kamatan. Dimawat ka kumaa. Apay, kasjay latan. Basta, dumawat kanto iti kwarta na. Adda manan Tricia. Barang addan nagbaliwan ti desisyon mo. Imbagak matan asumapol kalatan iti sabali. Jay saan akas kanyak ana-anakan. Apay ngamin aday tati sang kaibagam. Saan aday tati habol ko kan ka. Napudno ak Tricia. Nakasagana ak amang ikasarkan ka. Kat ibilang ko kaspudno nga anak ko ti anak mo. Sorry, Fernan. Ngamadan agtagi kwa dito'y puso. Sumapol kalatan iti sabali apang ibaw ingam iti atensyon mo. Nabayag mo to na saan asimbarong kar ni Fernan, Tricia. Kat awan mat ngamin tirason asumarong karpay nanang. Imbagak nga awan namnamaan na kanyak. Sumot lagayam Sapay nakaan-anos ba't abaro. Nakaan-anos di ta anak mo.
Awan makunak ni Fernanda nang tamakitak mo ti kinapudno na. Ngam talaga nga awan ti mariknak nga ayat para kan kuana. Ay, katiso Narigat mo't no pilitam tariknam nga agayat kan kuana. Hoy, amom, nag-chat ni Sir Vernon idarabii. Kumustaan na ka? Oh, kat, napintas lang ako ng kumaan. Katuan inangaw kumat. Okay, akla ang love. Kunakmat Ah? Oh, saan ka ding angaw day jay? Mayata. Anya pa nga timbagbaga na. Awan. Diya ko narinig-replyan. Babaero mo't day dya polis mo. Rumbang lang si ka laang. Wano ni Vernon di ibagbagam anaging pulis mo idi. Ay, saan? Saan nakapamatpatol iti high profile? Ay, kukwam lang ni Sir Vernon. Angam kitaam aganad ka. Narigatan. Ang mga nuadan to kat ti mayakar na asakit kan ka. Ha? Ay, panunutam di anak mo. Isu ti agbalin anak kakaasi, no bilang laeng. Si Kamat makapadanag ka. Ibagbagak lang tagpaiso. Laglagi pam. Polis ni Sir Vernon. Sigurado, ada na ala na asakit dayjay. Narugit ti ay ayam dagiti dadto maakasken kwa na. Ken may saan a partner ti awag da kadagiti babae, no di kat alaga. Ado ti alaga dagiti dadto maakas kadakwada. Isu nga agan anad ka. Anya di ibagbaga ni Mika nag-text ka kan kuana idirabi? Talaga mo tanya. Nakainom ka lang? Intiram manen ti kinababaerom? Kahit at nakadinagas din text ko. Ay, talaga kit di akas na ka. Gapula ang tanaala mo ti kayat mo kanyak. Agsapul ka manen iti sabali. At dayta ka manen. Nagadumanan nga ibagbagam. Dayta ti Jack kayat ken ka. Tanakadagdagulit ka. Ken managipapan ka launay. Sana bale, tagpay so amin nga ibagbagak. Isumot lagayam anakalala ilo ka kanyak idirabi. Tagayam, addamanen sa bali adis diskartyam. Makauman ti makisubangken ka. Makamu ka man laangin. Patsyem no anya ti kayat mo apatyan. Na, yawanan bain alalaki. Inadapan nakit din. Ha, agkita tanto lang. Agsagana ka kanyak. Duan alawas manipod na udi ang nagsarita kami kay ni Vernon. Talaga asaanan ang nagparik na. Pulos asaan nga agreply kadagiti text ko. Noawagak, di na matsungbatan. Kasta ka ditiwagas na apan nakiwin naswas. Ti saan na apan ang ikaskaso kanyak. Kasaritak ni Nova. Agdamagak ken kwa na iti may papankin ni Vernon. Kaano tinaudi ang nagtextan ni Sir Vernon ken ka, Nova? Nabayagan Last jay nangisendak iti picture mo ken kwa na. Kunaktukan nga da relasyon yun niya. Nadamag ko lang. Ilibak mo pa'y lang amin. Apay, nagapa kayo? Juan, nagapa kami, idila saan nagsarita kami. Ita, saanan ngagparparik na. Ignoran na amin at text ken awag ko ken kuana. Imbagak ngamin ididamo ken ka, nga orayam ti umno alalaki. Saan akas ken kuana nga addaan asawa? Adamot ni Fernan nga agararam ken ka. Imbagday jay, tama ko na anawaya. Nga man amuken ka, tamas pinilim ti lalaki nga addan asawa na. Ken maysa, mano ti agwat ti edad yo. Ay, jakmat ngamin amo amat nagtirik na ken kuana. Kunak no agpatinggalaang iti ang angaw. Ket, ita, saanan nga agparparik na ken ka? Intad mo sigurong ti bagim ken kuana Naala nan ti kay kayat na ken ka, iso akas ta.
Mayat damo pay lang. Ngam no inton naalan ang tikay kayat naken ka. Awan ton, si kanton ti kakaasi ako mamkamat ken kuana. Agyaman nakta sinong batang matlaang ti awag ko. Kunak numakatawan sa amon to sungbatan. Oh, apay. Talaga kadian na umakan kanyak. Addan kasukat ko. Sumruman ti kinadagulit mon. Damdamagak nga rod, gapot tamariknak ti dakkel a nagbaliwam. Masaksak tanak iti kastangar aramidam kanyak, Vernon. Sana ka na uma. Diyak lakay at ti dagulit. Amom dayta. Kasano nga rodan? Sikaman, agdesisyon ka. Diyak ka ba ilan no agsinata? O sige, saan akon nga agbalin adagulit? Ngam ikarim nga ipayan nak iti panawon mo. Pang-asim, Vernon. Kumusta kayon ka ni Sir Vernon? Mayat pa'y mo't idinaudya nagsarita kami. Ngam awanan. Manmanon ti panawan na kanyak. Kat, anya nga iti ekspektaram. Kat kabit kalaang. Amumet nga adda asawa na. Iso adi mo namnamaan amay paay na amin nga oras na ken ka. No di mo ka ba ulang tikas ta a sitwasyon, di saan mo kuma apinatulan wano tinutupan? Anya nga'y taramida. Trisha, amom no anya tirumbang nga aramidam. Sinaamon, sakbay nga umununag tiriknam kan kuana. Ken saan mon nga urayan adumteng ti aldaw, ama amuan ti asawa na ti maipapan iti relasyon nyo. Adu ti pamagbaga ken panangupay kanyak da Nova ken Mika, Mr. Lonely, ngem jak ida ingkaskaso. Nagtuloy nga rod, ti sana may parbeng a relasyon mi kini Vernon, ket jak ammo no aginggat kaano. Tuy pagayam mo, Trisha. Trisha, pagayam ko, makunak amaag ka. Apay asayangam ti biyag ken panawon mo iti kasta klase ti relasyon. Apay ngan anusam ti makibingay iti atensyon. Kas iti inlanad mo dito'y surat mo, adda napinget nga agararam ken ka. Ngam apay ani Vernon ti pinilim. Siguro, isungbat mo, asaan mo amapili ti pusom, ngam saludsudak man ken ka. Masiguradom nga ta, nga ay ayaten na kadayta a Vernon, wano dayta labagim, ti kasapulan na. Sapay kuma, tadumtang ti aldaw a makaamiris, ken makapanunot ka. Ket sapay la kuma, nga iti kabiitan a panahon. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Trisha, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.